Korban emok. Tapi sami korban emok. Tapi apa salah ya, Pak. Apungkur mah kadinya ya bumi. Mana? Kadinya aya. Emaknya. Apungkur teh abis sok. Oke. Goyang-goyang begini mengerikan. Kenaon, ah? Di lemake ieu getah karet. Oh. Tar puter we ieu mah. Oh, sobat budak lembur, kita sekarang ada di Jembatan Mauwo. Jembatan gantung, jembatan jadul. Jembatan jadul. Kita berada di kawasan Purwakarta, Cijunti. Yuk, kita jalan terus. Tapi nanya mak tempat niis di Junti Tanjung Garut. Warung pojok. Korban emok.
Budak Lembur. Kita sekarang ada di Cijunti, daerah Purwakarta. Biasanya lah ke sawah, ke kampung-kampung yang tradisional yang nggak ada di daerah kota. Yuk kita jalan yuk. Kita bayar.